Jamrock home. Presence. The Detective. Jamaican series movie. Starring Sister Petra. Ethic Boss. Yes, David, good morning. Yeah, I'm just calling yuh to inform mi dat di people dem call mi and tell mi dat di barrel ready. I should come to di wharf today for dem. But David, to tell yuh di honest truth, yuh know, yuh know dat mi run short on funds. I don't know if yuh could send a little thing for mi through Western Union to help towards clearing it. Alright then, yes man, yes man. Bwoy, to tell yuh di honest truth, yuh know, I don't know wah happen to Errol. It come like him waan stay inna dis a house yah and turn cruff. I have a conversation wid him last night and tell him dat yuh could help him to get a farm work ticket to come up there, but I don't know what happen to him. I tell yuh di honest truth. I try everything fi di bwoy come out to something, but it come like seh him waan stay here and turn cruff. I don't know what, I'm not putting any more interest in him, yuh know. I tell yuh di honest truth. Alright, what yuh seh, bout 9 o'clock yuh will send di money through Western Union? Alright, thanks, bredda. Thanks, thanks. Right? Yeah. Have a great day too. Is what he was saying about the money when you tell him, honey? Him seh him will send it 9 o'clock. Okay, so how much him sending today? Him seh him want to send 40,000. Okay, that's supposed to can cover off everything. Yeah, dat him seh him don't want to send di exact money because yuh know dat yuh have to tip a little money at di wharf. Yes, you have to give people a little, yes. Yeah. But I hear you were saying something like him saying him want take up Errol. Wah mek yuh deh bash wi son so? Mi wife, to tell yuh di honest truth, yuh know, I talk to Errol last night when yuh was sleeping dat mi bredda seh him waan tek him up, right? Him can easy well get a farm working ticket and go up deh go work on di farm and mek a likkle money. Oh, okay. Yuh know what, yuh know, mi wife, di bwoy don't seh nothing to mi towards it. What yuh mean by him don't say anything? Him Errol just seh, "Mm-hmm, mm-hmm." Nothing more. Lord have mercy. I don't know what happen to Errol, I tell yuh. Only thing Errol want fi do a walk up and down and look woman and hitch up on roadside and meal out him and miggle. And what kind of dirty behavior dat him pick up, man? Why, a so him waan put wi to shame all di time? Mi wife, a better yuh lick sense inna him head and tell him seh fi get di farm work ticket and leave outta dis place yah, because him see seh Jamaica turn, it upside down, yes. It wreck. To tell yuh di honest truth. But who wouldn't want to travel go overseas? Him nuh want fi leave because him want fi deh pon roadside and meal out him and miggle every day. Yuh nuh see dat? If mi tell him, a him go seh, "Hmm." Dat a nuh interest. Yuh know some likkle people and likkle pickney woulda glad fi get di likkle chance to go over deh. Dem can buy dem likkle shoes and buy dem likkle dis. That's what I'm saying, but him nuh interested. Maybe because he can find a likkle change fi do what him want to, yuh know, honey. Maybe that's the reason why. Because him can milk us. Don't talk bout find a likkle change, because him can milk us and get what him want. Him too comfortable. I don't think that he think on us like that, honey. I don't believe that. Maybe when you called, he was sleeping. Why he didn't really say anything? Sleeping? Why you looking at me like that? I said maybe you call him in his sleep to tell him about farm work, honey. You wait until you see him. I didn't tell you that I call him. I tell you that I see him last night. I didn't hear that. And I suggest it to him. Maybe it was a bad timing. Maybe something wrong with him, honey. You can't be putting down our son like that with your brother, you know. They would not send anything for him back when you said those things, you know. I hope dem nuh sell nothing inna di barrel. I don't want you to dig any pit for our son, honey. You can't be talking to your own pickney and saying bad things about him. But if mi a try fi put him up and him want fi stay down, what else yuh want mi fi do? Almost 9 o'clock. So mi a go a Western Union. Go see if mi can get dis a likkle money yah. I don't want you to be having negative thing to say about our son, honey. You can't be, and that getting upset. When him come here dis morning, yuh siddung and talk to him then. Simple. I don't know what is wrong with this man. Imagine, something must be wrong somewhere. What if our son is stressed out and he's going to tell his brother that him don't want anything or something? You can't go around saying those things about our son. Hi, Mommy. What's up? So how yuh never call mi yesterday? Yuh nuh tell mi seh yuh a go call mi back inna di evening. See yuh text sick last night? Oh my God. Seriously? So wah mek yuh never call mi and mek mi know? Jesus peace, Mommy, don't do that. So wah, yuh want mi tek yuh to di doctor now? Why? Because yuh feel much better, but yuh still coulda go get a checkup. Alright, mi still a go come up there. Yeah, mi have things fi do, 'cause mi and Errol supposed to go up a him mother, but dat can stay. A yuh sick, yuh know. Yeah, mi a go come, man. Him nah go seh nothing. Yuh nah cause no problem. Nuh worry bout dat. And when mi come, wi will finish talk bout wah yuh nuh tell mi bout yesterday. Alright? I love you. Yeah. Alright, Mommy. Mi cyaan believe seh Mommy did sick last night and she nuh call mi. Honey, how yuh nuh ready? Mi nah bother go nowhere, babes. Wah yuh mean seh yuh nah bother go nowhere? Mi plan seh mi and yuh a go up a Mommy yard fi mi can get fi introduce yuh to her. Yeah, but something come up weh mi cyaan get fi go because mi mother tek sick, yuh know, last night. She seh she nuh feel good, so mi nah go can get fi go deh, so mi waan go see wah she up to because mi waan carry her go doctor. Mind a excuse yuh a use pon mi, yuh know. Mi nah use no excuse pon yuh. Wah mek yuh a gwaan so? Wah yuh a gwaan so? Mi nah, mind yuh, mi nah mek no excuse. But after mi and yuh plan out something already, oh, at this appointed time now, your mother tek down sick. So anything nuh can happen? Yuh can plan things and things happen. Wah problem, my youth? Stop behaving like that. Yuh, everything yuh vex up over. Mi cyaan bother, yuh know. So why yuh nuh mek mi go up a my mother yard first before wi go down a your mother yard? Yuh must knock yuh head. Yuh nuh hear wah mi just seh? Mi seh mi mother sick. She don't feel good. And mi a go go up deh go see if she fi go to di doctor. 'Cause yuh know how parents stay love so bout seh dem nuh waan go a no doctor, and when yuh go a serious something. Because dem nuh like doctor. Mi seh mi going to mi mother first. And if anything, I will call you and I will meet you so mi can meet your parents. Yuh understand wah mi a seh? Alright, honey. And mi have something else fi tell yuh, yuh know. Yuh know seh my mother yesterday, mi and her a talk, and she a mek mi know seh she a nuh my real mother. Wah yuh mean by? She seh a adopt she adopt mi. Mi nuh know if she did feel like she a go dead or something. She a tell mi seh a adopt she adopt mi from mi a young baby. Mi mother, like she a seh, somebody seh mi mother leave mi somewhere because she did too young and she did a live her life and dem something deh. And she did want to have pickney, so she tek mi and raise mi. So which part your real mother live? She seh she hear seh she come from Cherry Garden or something up deh, so she did live wid her. She did have a man and she live up deh wid him. So mi don't know what is what. So when time yuh go a your mother yard today, yuh a go find out weh your real mother live? Then that's why mi really want, yeah. And go look fi your real mother? Mi don't know if mi a go look fi her. No, sir, mi nuh think so. So why? Why yuh nuh want fi know your real mother? Because wah mi a go push up pon her for now, she shoulda nuh search fi mi. Wah mi a search fi her for? So how yuh know seh she nah search fi yuh and nuh know which part yuh deh? Then anyway, she left mi a deh, so she fi go try find mi. Mi really nuh waan put myself inna dat right now. Mi accept who I am, and mi accept seh a dis a woman a raise mi, a she a my mother. All di way, mi don't waan see another mother. Alright, honey, mi a go go up a yard and wi see wah Mommy a gwaan wid. I'll call you when mi go down a Mommy too, fi mek yuh know what is what. Alright then, later. Yeah. And nuh bother stress out yuhself. Just tell yuh mother seh mi seh hi. Nuh bother stress yuhself because mi nah come wid yuh. 'Cause mi know seh everything yuh tek put pon your head, yuh know. Alright, honey. Yeah. Later, man. Yeah. Our Father who art in heaven, mighty God of Daniel, I call upon your name, yuh know, Jesus, because you're good and you're worthy to be praised. This morning, on the behalf of Jeremiah, as he is going fi di burial, Jesus, I pray fi protection. I pray that everything go easy, easy. I pray that dem nuh charge him dis bag a money, yuh know, God, 'cause yuh know wi nuh have it. And a pray dat dem people deh nuh thief out nothing outta di barrel. Because yuh know how much wi need weh inna it. Lord, I pray for mercies upon mi likkle son. Yuh see mi pickney, mi nuh know wah wrong wid him, yuh know. Lord, cover him under yuh blood, I beg of yuh, Jesus. Look behind our fault and see our need. I beg yuh in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Bwoy, I'm telling yuh, I'm troubled about mi likkle son. And mi think seh inna dis come up and mek mi proud, yuh know. Wah mek him deh galang so? I wonder wah really deh bother him. Mommy. Yes? Come, come, come. Mommy, which part Daddy deh? Him gone to pick up di barrel. Tell mi something. Yuh father talk to yuh last night? Yes, Mommy. What yuh father talk to yuh about? Mommy, him a talk bout dis farm work ting, Mommy, but mi nuh waan go overseas, Mommy. What yuh mean by him talk to yuh bout dis farm work ting, and yuh know, why yuh don't want to go over there? Mommy, yuh hear wah a gwaan over foreign wid farm work and dem supm, Mommy, mi nuh waan dem type a living deh, Mommy. Yuh try it? Yuh ever try it before? Yuh hear wah happen over there? Yuh ever try it before? No, Mommy, but mi friend dem a tell mi seh over deh, yuh nuh sleep inna good condition and Yes, but what if yuh friend dem telling yuh dat? And what's over deh so cold, Mommy? Mi cyaan manage cold, Mommy. Oh my God, yuh finding every excuse. Huh? Yuh finding every excuse. Where yuh come from, Mommy? Let mi tell yuh supm. Young man, yuh know seh yuh mek mi and yuh father ever inna argument. Every minute mi try fi put yuh up and show yuh up like yuh inna any glory. Yuh nuh see seh yuh dark like a midnight. Man, it nuh mek sense yuh put mi up, Mommy. Oh Lord, what is wrong with you? Yuh alright? Mommy, over deh cold, Mommy. Weh mi a go go over foreign a cold for, Mommy? Mighty God of Daniel, wutliss bwoy. Yuh ever go over deh fi know if over deh cold? Wutliss bwoy. Wah yuh waan do, come turn all gruff pon mi? Eh? Wah yuh waan do? Yuh think seh yuh waan nyam mi out? Yuh pupa tell yuh uncle dis morning how all yuh waan do a dig out yuh hand miggle and run up and down behind gyal pickney. What a disgrace! And mi couldn't seh no. Yuh mek it my life, yuh know. Is your life. Yuh hiss in yuh teeth before yuh mother? Mi mek a box yuh out. Yuh waan mi lick off yuh mouth? Oh, yuh mean seh it's your life? Mi seh I feel so ashamed when him deh tell yuh uncle. Eh? Yuh uncle send barrel and haffi go pay di money fi clear it, when if yuh did a work and inna a good job, yuh coulda clear it. And yuh could be driving dat wi nuh haffi charter something fi go fi di barrel dem. Yuh siddung bout yuh don't want no foreign life 'cause yuh friend dem tell yuh seh yuh sleeping here and sleeping there and it's cold. Yuh ever go deh before? Mi seh if yuh go deh before. Mommy, no, but mi know people weh go deh and come tell mi it, Mommy. A lot a people dirty mind and dem will tell yuh anything for yuh not to come out to anything in life. My friend dem nah no dirty mind. Okay, so this is how you plan to live your life. Well, listen to me. Come back up here fi any money. Come back up here fi any money. Mommy, never come up here fi dat, yuh know. What yuh come up here for then? Mommy, a mi girlfriend mi did waan introduce yuh to, yuh know. Which girlfriend? Which girlfriend yuh want to introduce to mi? Mi and her did a plan fi come up here dis morning, but her mother tek down sick, so she haffi go weh her mother deh, Mommy. Did you call me and ask me if you could carry somebody come here? So yuh getting discipline. Mommy, a surprise mi dat. Nuh surprise mi wid no gyal. Don't surprise mi wid no gyal. And not only that, it's not like seh yuh mek mi proud a yuh, so yuh can step inna di yard as yuh like, in and out with anybody. I won't accept it. So if mi did bring her come yah so, a so yuh woulda embarrass mi. I would disgrace you because I'm upset. Now your father gone on the road upset because of your dirty life. Huh? Yuh ask mi, telling mi about if I saw. Yes, you should have known that. I don't plan to live with you like this, and this is not our plan. And you have to pull up your shoes, you know, brother. You have to do something. Yes, Mommy, that's why mi seh mi waan fi start a likkle life, Mommy. Start a likkle life, start a family and settle down, Mommy. A dat mi a try fi do, Mommy. Mi nuh waan run up and down every day a mi life, yuh know. That's why mi seh Mi da bring mi likkle princess come and mek yuh meet her. A Tanisha daughter, yuh know, Mommy. Yuh mean hubby a work a Tanisha from in di village, way back in di village deh? My, weh yuh mean by, mi nuh see woman a work no hubby, Mommy. Every day inna her yard mi deh work. Di hubby a woman weh name Tanisha from down inna da village deh, down deh, di ghetto. Yes, Mommy, but a Petra yard mi stay, Mommy. Di girl weh name Petra and di mother name Tanisha. Lord have mercy, weh yuh want to do? Kill mi off? What is just it? Oh, Jesus. Now I feel like something is wrong with you. I wonder if dem give yuh something. A must it mek yuh nuh have no sense. Mommy, weh dem fi do mi a true? Yuh know, yuh said to mi a while ago that, Mommy, yuh plan to settle down and start a family. Weh yuh going to start a family with, idiot? Yuh too long hands. Yuh think seh mi and yuh pupa going to mind yuh with di likkle pension that we getting, and because him bredda send him a likkle thing now and then, yuh going to dig out our two yard fi give di witch? Mommy, fi go work up deh pon we? Mommy, mi a plan fi get a work. I don't want to see you in Jamaica. That is what I'm trying to say to you, and yuh nah learn. Yuh still not learning. Oh my God. Can I ask you a question, Errol? Errol, what yuh plan to do with me and your father? Finish us? Mommy, mi a plan fi get a work, Mommy, because di work weh mi a do, Mommy, mi nuh see which part it a go bring through money if Petra get pregnant fi tek. So yuh plan fi pregnate di woman weh work up yuh daughter? So, Mommy, if we a go start, Mommy, seh if we a go start a family, Mommy, anything can come in. Who fi tell, Mommy? Memba seh, Errol, we cyaan get married too, yuh know, Mommy. Errol, Errol, yuh nah think straight. Mi feel seh dem do yuh something, Errol. Errol, do not come to my house so early to tell mi garbage. Errol, yuh mad sick head nuh good. How yuh mean that yuh going to get work in case if she get pregnant and all married to her? Errol, lose it. Lose it. Get rid of that out of your head completely, Errol. Mi nuh feel like fi deh yah so wid dis a conversation, yuh know, wid yuh, yuh know, because yuh nah go control mi and tell mi weh fi do, yuh know. If yuh nuh approve of her, yuh know, Mommy, a just so things set up, yuh know. Mi nuh haffi introduce yuh to her. Mi and her can just stay to weself, yuh know, Mommy. Well, that's what you should do. We nuh haffi get mother and father approval fi. You don't have to get my approval, and you should have known that when you sit down in the village and Mi just a try fi do things the right way. Which right way? You could have, Lord Jesus have mercy. Errol? Lord, you see what dem do to you? Dem mek you come here raising your voice on me? It come like a waste of time mi even come up yah so. Get out of my house and leave and don't come back up here if this is how you plan to deal with me. Because of a woman you want to disrespect me, I can't talk to you and let you know. Yes, it's a waste of time. You should have known that. Lord have mercy, Errol plan fi pop off the door. All right, you say you want to beat me off. All right, no problem. I am going up by Monica house to mek Monica hear all the nonsense you plan fi do. It must kill you want kill off me and your pupa. Where's mi hat? Mi think seh she a go run my life and tell mi weh fi do. She mek a sad mistake, yuh know. I can't believe that Errol come up here fi beat mi off and tell mi that him don't want anything in life, him don't want to go abroad. Him telling mi bout him friend dem seh up there is too cold and where dem sleep. After Errol never go abroad yet, so how him know all of that? If him think him gwaan mek mi and him father live bad, him mek a sad mistake. Let mi call Monica. Monica? Oh, it's ringing. Hello, Monica. How you doing? You up by your house? I'm coming up there to see you, Monica. There's trouble here. I can't talk to you now. I can't talk to you. I'm coming right away, all right? Oh, Jesus. Mi seh that bwoy yah, if him think him gwaan mek mi and my husband live bad, him mek a sad mistake. Him have another guest coming. Lead me, lead me, Lord. Lead me, Jesus, to the right path. That no weapon formed against me shall never prosper. Josiah, What's yuh problem? Di way yuh sound over di phone, something wrong. Wah happen to yuh husband? Yuh husband alright? Yes, Monica, everything is okay with my husband. It's not mi husband this time. It is mi son. Yuh don't hear what happen to mi son? No, what's di problem? Tell mi what's di problem. Yuh don't hear seh him go pick up one riff-raff down a di country? Yuh don't hear about it? No. Mi hear seh him go pick up di worst of di worst out of di ghetto. One likkle gyal weh used to run up and down. Him talk bout a woman. And now it mek mi feel so bad because I cyaan believe dat him really go tek up dat deh gyal deh. Den him think him can carry she come to mi, come introduce seh is mi daughter-in-law. Have yuh met di young lady? I don't meet her and I don't want to meet her. Well, here so cannot do it. Yuh cannot do dat. Yuh have to allow yuh son fi talk to di woman weh him love. Monica, yuh not getting what I'm saying to yuh, yuh know. I don't come up here fi mi and yuh two inna di argument. I seh dat mi son pick up one crebe crebe gyal from di village. And mi hear seh him seh him waan carry him son come up yah. Mi hear seh di gyal is a likkle, and him parents dem work up yah like mi nuh know wah fi seh. So when my son drop inna dat family, dem nuh kill dem kill off mi poor one bwoy. Lord Jesus. How yuh know seh dem work up yah? Here so cannot do it. How yuh know dat? Tell mi something, nuh must hear mi hear seh dem is up yah work, and why mi come and tell yuh dat? So why yuh believe dat? Mi believe because mi just feel like something is wrong wid dat gyal. Because if him try fi tek weh mi son money and everything, mi son soon nuh have nothing fi gi mi. As far as mi see, that's what di gyal trying to do. Well, as far as weh mi see, a di money yuh deh try fi protect. Lord have mercy, Monica. Oh, Lord. Monica, I cyaan believe I come up here and yuh seh dat to mi, yuh good, good friend. Yes. Monica, it's not true. Yes. Mi want mi son money. Yuh son money. Oh, Lord. That is the problem. Monica, I'm disappointed. Monica, I'm just trying to protect my poor little son. Yuh nuh see how my son is humble. So how am I going to allow a woman to nyam out mi son? My God! So why are you saying that about the woman that your son love? Mi not saying anything bad no more than mi seh di gyal is a likkle run up and down crebe crebe. What is wrong with that if I say she's a run up and down crebe crebe? Mi free fi seh it. Well, mi nuh waan hear it. Oh, yuh mean mi nuh waan hear it? Why yuh saying that about the woman child? She's another woman's child. So just like how fi yuh son a fi yuh child. Monica, why I really come up here? Yuh know that I never see this side of yuh before, yuh know. Now yuh see it. What, why did I come up here? 'Cause that nuh right. Oh, yuh mean that it's not right? That is not right. Yuh should be on my side defending my bwoy. Eh? So yuh prefer mi pickney fi tan down a di village and mek dem kill him off and nyam off every cent weh him have? That in case mi and him pupa don't get nothing for burial money? Mek him find out him own mistake. Oh my Lord! Monica, what people do to yuh mek yuh head run to water already? Eh? Monica, what yuh deh do to mi? Is mi doing it to yuh? Yes. Because I come to yuh for advice? Because I come to yuh for advice, yuh seh it's mi making yuh head run to. Yuh. Monica, yuh supposed to stand up with mi all the way. It's not yah so we coming from, I'm not going to agree with you. Lord have mercy, I can see that di likkle gyal turn all fi yuh mind against mi. Eh? Turn yuh mind against mi, yuh friend, yuh good, good friend, and yuh know mi from Yuh mind nuh good. Lord God! Monica, yuh Yuh mind nuh good. Oh, Jesus! Oh! Monica, I'm disappointed. Yuh seh mi mind nuh good. Right, yuh, yuh mind nuh good, Josiah. So you're saying to me that I make a mistake to come up here, let you tell me off? But the truth is just the truth. Oh, God. Are you a Christian or not? Are you a Christian or not? Monica, what kind of question that you're asking me, your friend? No, you're trying to embarrass me in this conversation. What you mean that if I am a Christian or not? Yes, I am a Christian. And I speak and do things as a Christian. I speak the truth. No. No. This is not the truth. God is not in what you are saying. Why yuh seh dat? Why yuh seh dat, Monica? Why yuh seh dat? Think about it. Because mi seh di pickney gyal mother woke up yah? Yes. And di likkle girl run up and down, God is not in it? Yes. All right. Monica, I can see that this conversation ain't getting anywhere because it's obviously that you have something up your sleeve against me from long time and you glad that mi come up here where you can tell mi off properly. Well, all right. Now I know to stay in my lane. All right? I won't come back up to your yard. By the way, I realize that you have something like mine in your house. Where you get that picture from? Take it from off it because it look like it's you come down a mi house and thief my one. And you have it hang over your bed because you think I wouldn't come in your bedroom. I needed to come down because I miss my one. Shut up. Who you shutting up, Monica? This is my house. Monica? All right, it's your house and you, Monica, if it wasn't in your house and I wouldn't get wrong for it, you see, I would have deal with you, you nuh know. And you know what? Make it stay. I will send the police up here for it, so they will catch you red-handed and not in any more conversation with you. And let me see if he have anything else up here for me. I'm going to deal with you. Don't worry yourself. A Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up and Christ to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. What it profit a man fi gain the world and lose him soul? No repentance in the grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up 'cause mi know the journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear the path and the way fi mi Lord right now. Tingle the